Ярташкара хьал дуьйцуш, церан Ӏер-дахар, хилларг, эсехь диснарг довзуьйтуш йолчу передачин лехамашца тхо кхечира Куьрчал кӀоштарчу Аьхкинчу Борзе цӀе йолчу юьрта. ХӀара юьртан истори геннара хьайогӀуш ю. И цхьа хьесапехь хӀара юрт йиллина хан, иштта ас, иштта талламехь, 1790 год лерина ду, тӀаккха и дата иштта билгалйина. ТӀаккха оцу хенахь дуьйна юрт йиллинарг цхьа шиъ хьа а веана, шайн юрт йиллина дӀатарвелла, тӀаккха иштта тӀебовла луш гергарнаш, бевзаш берш, оьшуш берш, лоьраш, молла верг, Ӏеламстаг верг тӀе а балош, денъелла таханлерчу хӀокху дийне хьаеана ю хӀара юрт. Халчу хенахь Сибрех дахале дуьйна асарш а деш, белхаш а беш, генарчу хенахь дуьйна хьайогӀуш юрт ю хӀара. ТӀаккха массо а диканехь а, вонехь а хилла бу. ТӀаккха Ӏелам нах денбелча, молла хилла, къеда хилла, иштта белхаш дӀакхайкхош схьаеана а ю. ТӀаккха керчамаш хиллачу хенахь, эццехь дакъа а лаьцна юьртахоша, Ӏедал хийцалучу хенахь, гражданский тӀамехь дакъа лаьцнарш а бу. Дика а, вон а гина адамаш ду, баккхийнаш шайна дӀабевлла. Сибрех долчу хенахь, дӀадуьгучу хенахь хӀокху бахархьега дагадогӀу суна, со, тхо цӀа даьхкина хан, 1958 годехь даьхкина ноябрехь. ТӀаккха Гуьмсехь поезд тӀехь охьа а диссина хьадогӀуш, Нохчийчоь бӀаьрг бетташ, кузов тӀехь веана со, дӀасахьоьжуш, меттигаш а гуш. ХӀетахь цӀа догӀучу хенахь, йоьхна, Ӏанехана тишъелла юрт яра, тӀаккха цӀа даьхкича, Аьхкинчу Борзе хаза денъелла, тоелла, иштта денъеш къахьоьгуш баккхийнаш а болуш. Хьалха цхьа нехан цӀенош чохь школаш яра, цӀа даьхкинчу хенахь со третий классехь хилла ву. ТӀаккха четвёртый ваьлча, чудаха меттиг а йолуш, нехан цӀенош чохь цхьа тиша чу ца тарлуш, ши-кхаа сменехь болх беш Ӏийна. ТӀаккха тӀаьхьа-тӀаьхьа юрто шайн ницкъ вовшах а тоьхна, эцу чуьра арадаьхна цхьа жима школа яра. ТӀаккха хӀинца тӀаьхьарчу хенахь, и вайн тӀемаш дӀа а бевлла, хийцам хиллачул тӀаьхьа, Ахьмад-Хьаьжа коьрте а веана, Рамзан-Хьаьжа юххе а ваьлла, иштта хӀара Нохчийчоь денъеллачу юьртахь дуккха а хийцамаш хилла, маьждигаш а дина, хьуьжарш а ехкина, бераш а хӀайтта аьлла, доьшуш бу, хьуьжарехь йоӀарий а бу, кӀентарий а бу, Делан къинхетам бу, иштта хаза хьадогӀуш ду. Вай хӀинца Аьхкин Борзе хьакхачале аренгахьа ЖугӀарт ю. ЖугӀарт чӀогӀа хийцаелла, тоелла, доккха маьждиг долуш дӀахӀоьттина. Тхуна тӀехдаьлча, девлча Ялхой мохк ю, цул лакхахь Чири мохк ю, Чоьна ю, иштта ярташ ю, Энакхалла ю, Белта ю, дуккха а ярташ ю, ягарйина ца валлал. Массо а юьртахь иштта хӀокхахь санна, хӀокхучул дика дуй те аьлла, хьелаш тоделла. Юкъаметтигаш чӀогӀа гергарло долуш ду, кхин а гергарлонаш ду, хьалха-хьалха хӀара гуттар а генахь дуьйна гергарло лелла ду. Дуккха а бертехь хаза дика Ӏаш ду-кх адам. Вовшийн безар а, эшар а долуш, дика ларош схьабогӀуш бу. Дагалецамашка ладоьгӀча вайна хаьа, карарчу хенан пуьсар да а, тӀейогӀучу хенан хьесап да а. Халонаша ца эшош баьхна уьш, хьанал къахьегар шайн декхар лоруш. Вайна массарна а ма хаьара, вайн халкъ махках ма даьккхинай. ТӀаккха эццахь 13 шо даьккхина. ТӀаккха жима кога а дахана вайн халкъ. ТӀаккха цӀа дахка бакъо а елла. Иштта цӀа догӀуш ши шо, ах шо хилла сан. ТӀаккха иштта цхьа, эцу юкъара цхьа и момент яло лаьа суна. ТӀаккха тхо цхьа ши семья яра цхьаьний цӀа йогӀуш. ТӀаккха поезд тӀехь тхан дас и ши семья хьалайолуш поезд тӀе сан куьг лаьцна хилла тхан да. ТӀаккха соьлжимниг тхан ненан карахь хилла. ТӀаккха и ши семья ягар а еш хьалабохуш хилла цо. ТӀаккха ша уьш багарбечу хенахь сан куьг дӀахецна хилла-кх цо. ТӀаккха сан куьг дӀахецна, и хьалаваьлла эцу поезд тӀе. И поезд дӀабахана. ТӀаккха со бухахь йисна. ТӀаккха эцу станцехь. ТӀаккха тхан да эцу тӀера чу эккха гӀерташ хилла, поезд тӀера чу эккха гӀерташ. Оцу тӀера наха сецош хилла, до дӀанехьа станци соцчу кхаьчча, тӀаккха охьавуссур ву хьо, юхавур ву хьо аьлла. ТӀаккха хала атта цара сецош тӀейогӀу станци дӀакхаьчча, эццахь охьа а воьссина, юхабогӀу поезд юха а веана, юха ша веачи, цхьа и хӀун станци хилла ца хаьа суна, балкараш бара алара-кх цо, и гӀонта тӀе хевшина берш. Царна тӀехьа наб кхетта. Иштта Ӏаш яра боху со, йилхина наб кхетта. ТӀаккха хьа а эцна, иштта юхабогӀу поезд, иштта хьавеара ша олий, иштта дийцара цо. ТӀаккха тхо иштта цӀа даьхкина, цӀа кхаьччи, иштта суна цхьа гӀенах санна дага оьху и хӀуманаш-м суна иштта дика ца хаьа, кхоалгӀа шо бен ца хилла дела. ТӀаккха хӀара некъаш тадеш машенаш яра, самосвалаш яра, некъаш, жагӀа буттуш кхин хӀу тадийр дара эцу хан чохь. Юха иштта цхьаццанхьа суьйлий дӀабахаза бара, цхьаццанхьа дӀабахана бара, тӀаккха тхан цӀахь керта иштта дӀатарделира тхо. Ши-кхо семья кхин тхан кертахь веа-вешин хилла цӀенош дара, де-вежарийн. Эцу керта кхин шайн чуьра суьйлий ара ца бевлларш эцу чу баьхкира. Иштта тӀаккха тхуна юххехь яра и школа. Эцу школа яра-кх и хӀетахь йолу школа яра-кх и, хӀинцалерчух тера и хуьлийла а дацара, кхо-йиъ класс йолуш. Эцу чохь тӀаккха тхан да, кхин цхьа шиъ кхечахьара тӀевеана вара, иштта хьехархо вара и кхоъ. Сибрех йиъ класс яьккхинарг чӀогӀа грамотный хилар. ТӀаккха уьш шу деша бахана, царах хьехархой хили юьртарчех. Тхо иштта ялхолгӀачу классе девлчи, тӀаккха цхьа хьехархо веана тхуна хӀокху эвлара, Салавди Умхаджиевич бохуш, Эбиев. ТӀаккха вайн илли алархочу Илеса дешича вара иза. Ялхий махкахь бен яцара исолгӀу, итталгӀу класс, средний школа эццахь бен яцара, юккъера школа хӀокхахь яцара. Цига тхан йиша, со, соьл йоккхуниг, тхойшиъ гӀаш. Ӏуьйранна 6 даьлча, 7-гӀа сахьтехь, мел доккха диллина ло хиларх гӀаш дӀадолхура тхо, суьйранна 3-гӀа сахьтехь иштта цӀа дахара, эцу шина шарахь дийшира оха тӀаккха. Юха и итталгӀа чекхъяьлчи, оцу директоро тӀаккха иштта тхан да велча, аьтту бо ша берийн аьлла, со оцу чу балха ийцина тӀаккха. 50 шарахь болх бина ас. 25 шарахь иза юьхьанцарчу классашна хьеха ас, тӀаккха вайна юха тӀом белира, тӀом баьлчи, юха 10 шарахь нохчийн меттан хьеха ас лакхарчу классашкахь. Цул тӀаьхьа 15 шарахь по воспитательной работе гӀойс олу-кх, и болх бина ас 15 шарахь. Школа керlanиг йина, хазаниг йина, суна а дагахь хӀинца шозза-кхузза керла йина и школа, тӀаккха условияш массо а хӀума дика ю, берашна хьоьхуш ду. Массо а условияш ю, хица ю, вукхуьнца ю, тӀаккха юучуьнца ю, йоьалгӀачу классе кхаччалц юучу хӀуманца ю, тӀаккха папканаш чу а теӀош, яамаш кхехьа ца еза. ТӀаккха дика ду-кх, массо а ма дика ду. ХӀоразза а, хӀора заманна а кийча хила веза, халонаш ла а, Ӏама веза, даймахкана гӀо эшначохь кийча хила а веза, хьо а, хьайн мохк а ларбархьама. Ишттачух хаьашна Ӏамабо Аьхкинчу борзерчу ишколан дешархой. Со учитель ОБЗ-ра ву-кх ас, вай преподаватель с 8 по 11 класс бераш ду. В данном случае вай берашна ОБЗ-р, основы безопасности и защиты Родины предмет ю, нынче ОБЗ-р предмет яри. ХӀинца вай в реалити переименовать йина, хӀинца хӀун ду цига основной военная подготовка, вай защита Родины, цац мероприятиш, хӀумаш подготовить дан берашна урокаш ю преподаватель. В данном случае вай представленный материалаш ю вай по химической защите, биологической защите костюмаш ю, по химической защите костюмаш ю, вай по оказанию первой медицинской помощи пострадавшим, цхьа макет ю вай. Также противогаз ю, на скорость туьйхуш ю уьш. Также автомат Калашникова 74. В данном случае автомат Калашникова магазин отдельно ду, вай патрон, что на скорость туьйхуш. И военной подготовки. Также военная подготовка, медицинская подготовка, строевая, массо а ма Ӏамош ю берашна. Также кхин первичные меры пожарной безопасности изучать деш ду, определённые действияш, вай огнетушительш хуьлу, первичные меры пожарной безопасности. В данном случае иза изучать берашна. Граната, макет ю гранат, просто F1L. Ши гранат ю, осколочный, обычный. Ну, вай кхин дукха хӀумаш ю, окха носилкаш ю, в данном случае окха меттиг ца хилла, полный пакет материальный, требующий норматив, массо а ма йолуш ю вай школа. Вай Ӏамош дерг основной военный подготовка йича берашна. Разборка, сборка на время автомат ю. Вай олимпиада хуьлу каждый год. Олимпиаде сборка, разборка обязательно автомат вай прикладной хуьлу. Автомат Калашникова 74 и макет ю, именно бешан с 9 по 11 класс обязательно вай разборка, сборка йойтуш ю. Вайна хууш каждый 18 лет вай военнообязанный ву, бешан царна уьш ду-кх, царна основополагающий ду-кх вайшимма инструмент шу-кх уьш. Къоман истори, нохчийн мотт, дуьненан юкъара литература, и дерриге а дешархошна девза меттигерчу библиотекахь. Книгаш ешар пайдехьа хилла даимана а, дуьйцу хьехархочо. ХӀара яздархой бовзийта ас бераш: Бексултанов Муса, Ахмадов Муса, Махмаев Жамалди, берийн яздархо вара иза, чӀогӀа хаза бераш стихаш яздора, бераш дукха везаш вара, делахь иза хӀинца дӀаваьлла. Бурчаев Хьалим тхуна массарна а вевзаш ву, тхан Нула-Юртара ву. Школе кхайкха суна семинаре веана, дукха хаза самукъадаьлла дӀаяьхьира оха мероприяти, чӀогӀа хазахийтира, иза, Илес ший цхьаьний веара. ТӀаккха хӀара Юсупов Ӏусман, хӀара тхуна генара вац, хӀара тхуна вевзаш ву, хӀокхуьнан книжкаш ю тхоьга, хӀара къоман тептар цуьнан еша лууш хуьлу массо а. ХӀара берашна хазахета, ткъа и майра тайпара ву аларх, и гена ма яц, и тхуна ма ца вевза олу, Дала мукъалахь, и кхайкхина цкъа мероприяти йийр ю, ас семинар йийр ю берашна, Дала мукъалахь. Кхайкхича вогӀур ву. Такалашев Султан Кушна-Эвлара, иза а вевза тхуна, тахана цуьнах лаьцна книжкаш елла ас берашна дӀа. Иштта кхин хӀорш-м шорта бу, хӀара Абузар Айдамиров, иза чӀогӀа дика яздархо вара вай, иза дӀавахана, иза вовзара суна цигахь, цуьнца встречехь хилла со. Дийца хӀорш шорта дуккха а дара, тӀаккха тхан дика доьшуш хилла дешархо вара Алатаев Дауд, хӀинца чекхваьлла иза, чӀогӀа дика книжкаш ешара цо сан, хӀинца деша вахана. ХӀинца тахана 10-й классехь Эльмурзаев Аюб ву сан дика читатель. «Живая классика» конкурсе юьгу ас, и цуьнгахь участие йо цо, тахана цунна делла дийцаре ладоьгӀу хьаеана ю со. Мелла а иштта церан хӀо библиотекаца, дешарца бала хилийта гӀерташ, иштта дохкуш ду-кх со, учительш бу, директор ю, иштта дохкуш ду-кх тхан тхайн дахка малло. Кхин а шен куьйга говзалла са яккхар тесна ца дуьту дешархоша. Цунна леррина дӀахьош бу, кхийолчу ишколашкахь санна, леррина болх. Суна чӀогӀа хӀумаш тоьгуш хазахета, ас цӀахь хӀумаш тоьгу, хӀора урокехь тегга хӀора ю. Тхуна чӀогӀа хаза хӀумаш Ӏамадо, шорта хӀумаш Ӏамадо. Суна чӀогӀа хазахета хӀумаш тоьгуш. ХӀокху йолхучу хенахь суна хӀума тега а ца хаьара, хӀинца урокаш Ӏамош, хӀумаш тоьгу ас, хаза хуьлу хӀумаш тоьгуш. Суна иштта хӀумаш тегар дика хета, массарна хиъча дика а ду. Тхуна петӀамаца Ӏамадо, дика Ӏамадо, кхета а во. Со швейный деша а деш, хаза хӀумаш тоьгуш болх бийр ю. Суна мегӀарчу тайдилла Ӏама, нуьйн тӀе тега Ӏама, малх баккха Ӏама, хӀинца хӀара хӀума тега ас. Уггаре а дагна там беш дерг хуьлу маьждиган майдане кхаьчча. Тоьллачу куьцехь хаза дина маьждиг, хьуьжар, хаза а томехь сурт хуьлу. И дерриге кхин а хаздо Ӏамалшкахь совбуьйлучу наха. ХӀокхул хьалха кхин маьждиг дара, хӀара маьждиг а дина дукха хан яц. ХӀара сесан воккха хьаьжин цӀарахь иштта маьждиг ду хӀара. ТӀаккха хӀокху маьждигехь хьехамаш бо, хӀокху маьждигехь жайна хьоьху оха. ТӀаккха юьртара кегийрхой баккхийнаш хаза жамаӀата ламазе боху. Таравихь ламаз мархин баттахь хӀокху маьждигехь деш ду оха. ТӀаккха тӀекхуьуш болу кегийрхой я иштта дуккха керла деш бераш ду, цаьрга сих-сиха хийца а луш, хьехамаш бойту оха. ТӀаккха керла кегийрхошна мелла а цара ладогӀийта а. Иштта уллехь хьуьжар ю тхан хӀокху маьждиган. ХӀара хьуьжар маьждиг уллехь йина ю, мелла а вогӀуш верг жамаӀате ламазе а ваийта а. ХӀара ша маьждиг ду хӀокху кешнаша гена доццуш дина, хӀунда аьлча маьждиге веача, маьждиг чуьра араваьлча, кешнаш гича, цо доӀа дан, тхан дӀабахана бу баккхий нах дага а лаьцна. Иштта и Ӏадат ду оха лелош, маьждиг ара ма-доьллинехь, тӀаккха доӀа ду оха тхан белларш берриге а дага а лоцуш. ХӀора пӀераскан дийнахь, кӀирнахь беллачарна тӀера зукар дой, вай Сибрехь, вай тӀемаш болуш, вай берриге белларш юкъа а лоций. ТӀаккха царна иштта тӀера зукар дой, Къуръан доьший, иштта доӀан юкъа лоцуш, и Ӏадат ду схьадохьуш. ХӀара хьуьжар иштта маьждиг уллехь йина ю оха. Хьуьжарехь кхоъ хьехархо ву тхан, тӀаккха йоӀараш хьоьхуш, шен отдельно йоӀараш хьоьхуш, цхьа зуда ю тхан кхузахь, кӀентарш хьоьхуш, хьехархо бу берриге, хьехархой шайн институт чекхъяьккхина, хаза высшее образование йолуш бу. Делан къинхетамца юьртара кегийрхой хаза ламазе богӀуш бу, бусалба дин Ӏамош бу, тӀаккха гӀо лелаш бац, шайн цхьацца спорт ор, волейбол кхин ловза а ловзуш, дика схьабогӀуш бу Делан къинхетамца. Юьртан кхиамаш а, бахархой Ӏер-дахар хьелаш а, и дерриге а дийцира юьртдас. Хьалхарчу хӀуманашка хьаьжча, хӀинца дуккха а хӀума хийцаделла юьртахь, тоделла, хьелаш тоделла нехан. Население хӀокхахь иштта хьалха кӀезиг яра, хӀинца 1000, 3000 сов иштта население ю, юьртахь Ӏаш болу нах бу уьш шу. ТӀаккха Ӏер-дахар адамийн чӀогӀа толуш, тӀаьхьа толуш, садаӀа меттигаш ю. Иштта вахьа хи, эца йисте волу чӀогӀа дика. Иштта веанчунна хьошалла лело, иштта меттигаш йолуш, хаза меттиг ю хӀинца. ХӀара меттигаш хаза тойина ю, садаӀа аьлла тайина йолуш ю. Юьртахь шайн Ӏер-бахар ма нахана чӀогӀа аьтту хилла-кх. Вай мехкда Рамзанас, Дела реза хила цунна, дуккха цӀенош дайтина хӀокху юьртахь, некъаш дахкийтина тхуна. Школа керлина ю, хьуьжар ю, маьждиг ду, сельский библиотека. Массо а хӀума керла ду-кх, ФАП ю, тӀаккха иштта хӀара тӀеэшара тхуна аьлла цхьа даккхий тӀеоьшуш хӀумаш доцуш, юьртахь массо а хӀуманна таро йолуш хӀума ду-кх тхан. ГӀийла миска волуш волчарна вай даима денна богу санна декъа лара а ца деш хьакхоьхьуш сагӀанаш ду тхуна. Вай мехкан нана Айман Нисиевнас иштта хьакхоьхьуш и сагӀанаш уьш дӀадоькъуш, адам мацалла богу, месхар ду богу, и аьттехьа а доцуш, къаьхьа де ду-кх иштта довхуш долу сагӀанаш, денна хьакхоьхьуш ду-кх тхуна уьш. Дела реза хилийла царна массарна, чӀогӀа дукха накъосталла ду эцу хӀуманна тӀехь деш. ТӀаккха тхо тхаьшкахьа йолчу агӀор иштта адаман мелла а населенин оьшучу хӀуманна хьовса гӀерташ иштта дӀалелаш ду. Юьртахь болу бахархой хене бовлар иштта хьал муха ду цара? Делахь хӀинца юьртахь цхьа вид деятельности аьлча, животноводство хуьлу вай, хьалханехьа ярчикахь ерг. ТӀаккха пчеловодство тхан дуккха, накъар-мосий кхобуш дуккха нах бу, даьхний кхобуш берш бу. ТӀаккха балгӀан хӀуманна Ӏедал балхахь верг иштта районехь, гӀалахь дӀасаваха тхуна иштта гена яц, 15 минотехь охьакхочуш тхо районе даха, дӀасадаха, и цунна чӀогӀа аьтту болуш. Иштта хьал ду, Ӏер-дахар чӀогӀа дика ду-кх, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика ду-кх. Тхаьш цецдоьдуш Ӏаш ду-кх хӀокху хӀинца. ХӀинца долуш долу суьртах дац хьалха ца хилла хӀуманаш, хӀинца массо а агӀор нехан хилла аьттона, тарона, чӀогӀа цунах даккхий а дуьсуш, Далла хастам беш Ӏаш ду-кх. Адам, юьртара адам чӀогӀа дика адам ду. Тхан население чӀогӀа дика ю. Цхьа къестамаш беш, иштта-вуьшта и хӀуманаш дац юьртахь. Массо а агӀор цхьа сплочённо дац, чӀогӀа бердахь Ӏаш нах бу. Ӏер-дахар вон дац, дукха дика Ӏаш ду. Аьхкинчу борзехь, хета ма-даллара, бӀаьрзнаш я бӀарз а бац. Цкъа мацах лекхахьо хиллачух тера ду дийцарехь. Цигахь хӀинца-м цуьнан лар ца йисна, амма яха йисина аьхкинчу борзе.